Îtopya TV ra her keş rê ma bi xêr dî. Înay ke gos nanê ma ser, înay ke kanalê ma ro sey kenê. Sima pêro xêr amê verê lojine. Ewro verê lojine de meymanê de mino delal esto. Hem mi ra xeylê ciwan o, ama mamosteyo de xirt o, serê zonê ma de gurîno, xebat keno. Akademîsyen Doktor Îsmet Konak, ti xêr amay verê lojine. Xêr mende bo. Senay, hal keyf çiton o mamoste? Rind o, rind o, sima wes bê, sima se kenê? Vallahi xo rê se bikim, ma Amed de gurînîme. Tenê îşte payîz ama, payîz kî naw qeydîno, asmê mande. Giran giran xo rê amadekarîya zimistanî kenîme, hênî vazime. Hênî vazime. Ya. Tabî ez Amed ra zaf hes kono. Hetê Dêrsimî hes kono. Herhalde her bazarê Kurdîstanî jubînê rê way bi bira wo, ama nizono, ez ê Dêrsimî yo. Amed seba mi Dêrsim çik o se Amedî kî yo, Mardînî kî wa, Van hênî yo. Ama Amed seba mi çew de bîn o. Îta ra silamonê xo rusnono Amedî rê. Ya, beno, beno. Nika ewro mesela tarîxê çapemenîya kurdan ra heta roja ewroyîne se bî, çi xebat bîyê, çi kar gurî bî na mesela ser? Ez vazon ke tenê nay ser o qeşî bikime. Zon ke to kî xora serê zonî de xeylê xebat kenay. Nika ravêr pers bikerî, çapemenîya kurdî çik a? Çend serî de basli kerd? Kamî nay rê, se vazime, gama virênî kamî ont, bingehî nî çik o? Yanî seba tenê kanî ra sonî, misal ma rê se vanay? Ya, nika tarîxê çapemenîya kurdo tarîxê têkoşînî yo, yanî tarîxê mucadele yo. Yanî kurdo teyna rojname yan kovarî nêkerde ya, weşan nêkerdê. Ma manayê bizanime. Yanî kurdî senê ke heta nika pêro têkoşîn kerdî, şer kerdî, dayî pêro, yanî vera hukmato, vera dewleto xo ver dayî, çî kerdî, îşte tarîxê çapemenî de kî no esto xora. Ma manay vênîme yanî. Nika tarîx key dest pêkeno çapemenî? Ma se kenîme ke Rojnameyê Kurdistanî esto. Rojnameyê Kurdistan 1898 de weşanîya. Misir de vecîya. Misir de o wext Kahîre de kam eştibî? Mîthat Bedirhan eştibî. Bi înîsîyatîfê Mîthat Bedirhanî uca dest pêkerd. 22yînî Nîsane de dest pêkerd. Na roce muhîm a, girîng a. Çay muhîm a? Ewro na roce ma homa bimbarek kenîme. Yanî roca rojnamevanîya kurdan a. Nî semedî ra yanî coka zaf muhîm a, ez ay vacî. Nejdî çar serrî vecî, no rojname çar serrî vecîya. Xora yanî vecîya ama senîn vecîya? O wext kî yanî dewleta Osmanî nêwaşt. O wext tîna eştibî, zext eştibî, nêwaştêne bivecîyo. Mîthat uza surgûn kerdî, şu surgûn de no rojname vet. O nîye espî ra tepîya birayê xo Abdurrahman Bedirhan nafa î dest pêkerd, î wezîfe girot xo dest. Rojname tabî bêguman teyna Misir de nêvêca, Kahîre de nêvêca, bado Cenevre de, Londra de oncîna vêca. Nêjdî 31 hûmarî vecî. No rojname xeylê muhîm o. Tarîxê kurdo de, tarîxê kirmanco de zaf muhîm o. Ez nay vacî. Ara tepîya dewam kerd. Îşte meşrutîyeto dideyîn bî, 1908 de, serra 1908 de. Nî meşrutîyetî tayî uca de şertî rind kerdî. Nî şerto de kurdo kî mabênê xo de uca de kurdî rêxistin bî û tayî rojnameyî, kovarî kerdî ya. Ez nika tabî qalê pêrino mekerî, çike wextê ma zêde çin o. Qalê çikî bikerî, uca de jû rojname eştibî, nameyê xo Serbestî vanê. Serbestî muhîm o, yanî no rojname muhîm o. Nika Serbestî de Di mordem eştibî, Mevlanzade Rifat, jû kî Hasan Fehmî esto. No rojname senîn rojname bî? No rojname zaf nî rexnî kerdêne. Kam rexnî kerdêne? Îdareyê Îtîhat Terakî rexnî kerdêne. O wext, yanî hetê demokrasî ra, hetê îşte heqanê mordeman ra zaf rexnî kerdêne. Ma nayê vazime, coka yanî na rû ra Hesen Fehmî kişîya, ame kişten o wext. Yanî dewlete o wext zî vera kurdan, ma vênî bi ku zade çî kena, qir kena, kîsena, destûr nêdana. Serbestî jû kî rojane bî. Rojname û rojane bî, no muhîm bî. Yanî her roz vejîne. Kurdistan hîn nêbî. Yanî Kurdistan 15 rojo de rê vejîne. Aro ra Serbestî tenê cayê xo rind o, yanî cayê xo girîng o. Ma ay vacime. Serbestî ra tepîya oncî wextê Osmanîyan de çîyo bîn esto, kovare esta. Jû kovara, namê xo Jîn vanê. Na kovare kî muhîme bî. Na kovare organê fermîyê Cemîyetê Tealî Kurdo bî. Muhîm bî yanî. 1918 de dest pê weşanî kerd. Na kovare kî hetê polîtîka ra, sîyaset ra zaf muhîm a, yanî girîng a. Çay muhîm a? Çike o wext pira pira dewleta Osmanî se bî, yanî nay ser, ay ser ameynî şînî, rijînî, yanî ma nay zanîme. Se kerd, kurdo kî mabênê xo de qeşî kerdêne, vatêne ma statû bigîme, çî bikime, îşte otonomî virazime, yan xoser bibime. A rû ra na kovare seba statû muhîm bî. Îşte ma vênîme ke na kovare de tayê nuştoxî estê. Kam esto? Abdurrahman Rahmî esto, îşte Îhsan Nurî Paşa esto, Doktor Abdullah Cevdet esto. Nî nuştoxan yan nî zanyaran o wext na kovare de, binê na kovare de se kerdêne? Statû nîqaş kerdêne, yanî mabênê xo de qeşî kerdêne. Na kovare hetê bînî ra, mesela seba îdareyê Mustafa Kemalî, bado yanî, tenê çik bîbî, tehdît bîbî, yanî gef bîbî. Ma vacime Mustafa Kemalî wîlayetê Erzurumî rê telgraf anto, vato ke, yanî caro vato na komare megêrê uca, megêrê wîlayetê Erzurumî. Çike terseno, çay terseno? Vêno ku kurdî uca de rêxistin benê, kurdî seba otonomî, yanî seba xoserî ênê pêser, ênê têlewe, na rû ra Mustafa Kemal terseno, îşte wîlayetê Erzurumî rê nanî vano. Na kovare kî ma bizanim zaf muhîm a. Na kovare ra tepîya di hîrê kovarî bînî estê, jû rojname esto. Ez qalê îno kî bikerî. Tabî. Nika di kovarî estê. Jû kovara Hawarî vanê, jû kî Ronayî vanê. Hawarî kotî vecîya? Şam de vecî, oncî teber de, yanî Sûrîye de vecî. Tirkîya de nêvecî, çike destûr çinî bî. Bi destê Celadet Alî Bedirxanî vecî. 1932 de heta 1943 vecî. 57 hûmarî vecay. Oncîna zaf muhîm bî. Nêzdî 20 rîpelî uca de amêne weşanayene. Nî 20 rîpelan de 16 rîpelî kurdî bî. Kamcî dîyalektî eştîbî, sima ke pers kenê? Sima ya, ay wazon, tabî, milet bimuso. Kamcî lehçe de, kamcî alfabona? Kamcî, di alfabe eştîbî. Jû latînî, o bîn kî arabî bî. Yanî di alfabe de vecîne. Hîrê dîyalekto de weşan kerdêne. Kirmanckî, yanî zazakî, soranî, jû kî kirdaskî, yanî kurmancî. Hîrê zaravo de vecîne. Muhîm bî çike seba standardîzasyonê juanî zaf uca de girîngî bî. Yanî xizmetê standardîzasyonî kerdêne, juan uca de raver berdêne, mabênê kurdo de jû kî uca de çik viraştêne, jûyî viraştêne. Yanî mabên kurdo ardêne pêser, a rû ra zaf muhîm bî. Ay ra tepîya kî, ya kovar ra tepîya jû kî Ronahî vecîya. 1942 de dest pê kerd. 30 serrî Ronahî vecî. Ronahî kî oncîna wezîfeyê xo, mîsyonê xo sê bî, jûyîya kurdo bî. Kurdo biyaro pêro pêser, kurdo uca de rêxistin bikerê, juan virazê, armanco nanên eştîbî. Nika tabî nî kovarî Sûrîye de vecînî, jû kî cawo bîn eştîbî, kotî Kafkasya. Nika xo ra ez bi xo akademîsyen o, ez pisporê tarîxê Rûsya yo. Yanî mi zaf tarîxê Rûsya ser ez pêro gurîyo. Yanî lîsanso berz, doktora, mi pêro tarîxê Rûsya ser kerd. Na jû ra tenê a hereme, a coğrafya, tenê ez nêjdî ra zona, ay vacî. Mi uca de se kerd, xo ra her kes kî zano, yanî rojnameyê Rîya Teze yan Rêya Teze, her kes zano. 1930 de Ermenîstan de no rojname vecîya. Nêjdî key ke vecîya, alfabe latînkî de vecîya. Hawt serrî nanî şî, 1937 de rojname ca dîya. Ca dîya. Yanî îdareyê Stalîn no rojname uza de pê girot. Se kerd girot, yanî keberê ci qapan kerd uza de. Rojname nêjdî 20 serre hênî mand, nêvecîya. Key ke Kruşçev ama îqtîdar Stalîn ra tepîya, yanî Stalîn merd, Stalîn ra tepîya se bî, tayî uza de îşte atmosfer vurîya, îra tepîya îşte Kruşçev ama vat ke nanî nêbeno, vat meke kurdî nî rojnameyê xo vecê, oncîna vecîya, 1955 de dest pê kerd, heta peynîya jûya Sovyeto vecîya, key ke jûya Sovyeto rijîyay, nafa tabî se bî no are de rojname kîrîlkî vecîyêne. Yanî alfabeyê kîrîlkî de vecîyêne. Rijîyayîsê jûya Sovyetan ra tepîya kî oncîna xo açarna latînkî, homa hema vecîno no rojname. No rojname hete bîn ra zaf oncîna muhîm o, çay muhîm o. Yanî sade xeberî nêkerdêne, sade uca de îşte zanayîş nêdêne, çîyo bîn kerdêne, se kerdêne, ziwan, yanî juanê kurdonê jûya Sovyeten raver berdêne. Uca de tayî zanyarî, roşnvîrî, entelektuelî uca de pîl kerdêne, girc kerdêne. Ez tayê nameyê îno vacim, mîsal Hecîyê Cindî, Cerdoyê Gênco, ma vacime Casimê Celîl, Amerîkê Serdar, Wezîrê Eşo, Ferîkê Usif, zaf mordemî uza de vecîyay. Yanî ze wendegeh bî, ze mekteb bî. Şîyêne uca de gurîyêne, şîyêne uca de kar kerdêne. Hete bîn ra kî se kerdêne? Xo raver berdêne. Hem hetê sosyolojî ra, hem hetê rojnamevanî ra, hem hetê zonî ra. Na rî ra no rojname kî zaf muhîm bî. Nika çapemenî bado senên devam kerd? Ma Tabî, ayrı tenê sê bikime. Bêguman yanî 1940an de, 50an de, 60an de, 70an de tayî kovarî vecîyay, rojnameyî vecîyay, la zêde tirkî vecîyay, ay vacî. Tirkîya de yanî tirkî vecîyay. Îşte na ara de Apê Musa eştîbî, Apê Musayî jû şîîra xo nuştîbî. Teyna jû şîîra yanî. Çike key ke rojnameyî vêt, yanî İleri Yurt bibo, Dicle Kaynağı, yanî çî bînî pêro tirkî bî. Nî semedî ra hetê zonê ma de, hetê juanê ma de zêde raver şîyayîso girs çînî bî, ez ay vacî. Heta kotî key ke kovara Tirêjî vecîyay. Tirêj muhîm o, yanî ez tenê namê nay vacî. 1979 de Tirêjî dest pê kerd, dest pê weşanî kerd. Kotî kerd? Îzmîrî de. Îzmîrî de dest pê kerd. Bado Stockholm de vecîya. Uca de yew merdim estbî, o merdim Mihemed Malmisanic. O ma kî xo ra sima zanê, yanî nika zaf xizmetê zonê ma keno. Malmisanic o waxt serê beşê kirmanckî de bî, raştî yanî bi nameyê modernîzasyonê juanê ma dest pê kerd, manay şikînîme vazime. Ya zaf mordemo rûmetgiran o, qedirberz o, ez ay vacî, juan modernîze kerd yanî. Nika kî ma xo ra key kî, yanî rojname de nusîyenîme, kitabo nusîyenîme, standardîzasyonê juanê zazakî raştî ma îra gênîme. Sa teyna îra nê ya. Tabî, teyna nê. Ha, ay wazon vacina. Teyna nê. Ya î o ronayox bî, ma vacime gama virêne eşti, îra tepîya tabî mordemê bînî îşte ewro Îhsan Esper esto, Haydar Diljen esto, Deniz Gündüz, zaf ziwannasî estê, zonnasî estê. Xora nika Gruba Vateyî de Wertê Gruba Vateyî de gurînê, kitabo nusenê, şîîro nusenê, hîkaye nusenê. No xeylê muhîm o. Îta de ez nay bixêdnî, nika bêrî 1990an. Uca de serî. Uca de nika çîyo bîn bî. Çapemenîya azad. Jû kî na esta. Yanî tamam Vate esto, Tîrêj esto, xo rê gurînê. La yê jû kî gruba bîne esta ke tenê se kena, teyna juarî de eleqedar nêbena, jû kî têkoşîn kena. Yanî vera dewlete têkoşîn kena, mucadele kena, çîyê bînî kena. Çik bî? Welat. Rojnamê Welat. Rojnamê Welat 1992 de dest pê kerd. Xora a serre muhîm a. Sima kî zanê, a serre Özgür Gündemî kî dest pê kerdîbi. Ez nika Amed der o, hanî îta de Amed ma sonîme, tayê kuçey estê, yanî zaqî estê. Her ca de nameyê jû rojnamegîrî esto. Rê rê sonîme uca de ma nameyê uca de yad kenîme, anîme xo vîrî, se kenîme ke pêro amê kîsten. Mesela Hafız Akdemir. Mesela Hüseyin Deniz. Mîsal îşte ARTP Apê Musa. Pêro bi destê Hizbullahî Amed de amê kîstene. Kamî nî mordemî? Nî mordemî îşte xebatkarê, rojnamegêrê Özgür Gündemî bî. Çay amay kîstene? Îşte dewlete zana ke no rojname de çi beno, uca de seba kurdan polîtîka esta, raştîye esta, têkoşîn esto, dewlet nêverdano. Ay ra zaf teda eştbî. Nika tabî Özgür Gündem tirkî bî, ez zêde qalê Özgür Gündemî mekerî, ez qalê Welatî bikerî, çike Welat raver kurmancî vêca, kirdaskî vêca, ARTP se kerd, rê rê kî zazakî ra tayî uca çîyî kerdî, ay vacime raver Welat vêca, Welat ra tepîya Welatê Me vêca kirdaskî, Welatê Ma kî, Welatê Me kî uca de sî bî ca dîya, Welatê Ma ra tepîya Azadîya Welatî vêcî. Nika Azadîya Welatî muhîm a. Yanî no rojname muhîm o. Çay muhîm o? 1996 ra heta 2016, tam 20 serrî no rojname rojane vêca. Her roz vêcînî yanî. Kurmancî, kirdaskî, jû kî zazakî, yanî kirmanckî vêcînî. Nî semedî ra, yanî na çarçewa de xeylê muhîm bî, xora oncîna zaf raştê zulmî ame, yanî no rojname ama zaf çî dî, zaf tedayî dî. Merdim, yanî rojnamevanê xo, xebatkarê xo uca de kîşîyay. Heta serra 2016 na nîşî. 2016 de se bî? Erdoğanî, îdareyê Erdoğanî, sima zanê, hamnanî uca de xo rê darbe viraşte, darbe rindeke. Yanî vano ya ma rê lütuf bî. Tabii. ARTP kî KHK vet, yanî hukmê qanûnî qerarname vet, goreyê nê qerarname rojname uca de ca da. Azadîya Welat ca da. Nika hukmatî çi plan kerd, vat ki ya ma ca danê, nî da xo raşt nêkenê. Yanî menê xo raştî nêkenê, ma menê nîno sikit. Îradeyê nîno ma sikit. Çî nanî uca de fikrîyay, plan kerdî, la no nêbî. Yanî î nêzanê ke kurdî zaf, kirmancî, kurdî, mordemê na herre, nî welatî, mordemê kirmancî nêzanê ke zaf qerardar o. Nêzanê ke ver de zaf çî dî, zaf zulm dî, la se nêkerd, ama game peyser nêeşte, qerardarîya xo dewam kerde. Nika Adnan Yücel esto, sima zanê, Adnan Yücel şîîrê xo de vano ke çend rey vano şaxê ma, yanî gilê ma çend rey vano sikitî, oncîna ma zîl danîme. Zîl danîme, nanî vano. Yanî kurdî nanî, nika sima rojname uca de ca danê, yan çî bînî kenê, partîyo ca danê, sîyasetmedaro erzenê zerre, erzenê zîndano, uca de yanî kurdî teslîm benê. Çîyo nanîn çin o, kirmancî teslîm benê. Çîyo nanîn çin o, kirmancî zaf bedelê day. Hente qirkerdişî dî, tertelî dî. Ar ra se bî, ay ra 30 serrî tepîya rojnamo bîn vêca. Nika xora ewro yanî babeta ma Yanî mesela ma no, kamcî rojname? Xebûn. Xebûn vêca. Xebûn muhîm bî. 30 serrî tepîya, 22yînê Nîsana, 22yînê Gaxanî, Gaxana 2019 de Xebûnî dest pê weşanî kerd. Xebûn muhîm bî, yanî destpêkê Xebûnî muhîm bî. Çay, çira muhîm bî? Nika Konfuçyus vano ke, eke sima, vano, jü şarî wazenê asîmîle bikerê, juanê î ra dest pê bikerê. Juan ra dest pê bikerê vano. Arû ra Xebûn zaf muhîm o. Senî muhîm o? Se kerd, juan oncî Xebûn de dest pê kerd. Xebûnî kî zê Rîya Tezî teyna xebero nêdana. Teyna xeber nêdêne. Se kerdêne? Juan viraştêne. Se kerdêne? Komel viraştêne. Netewî viraştêne. Nika Azadîya Welatî de jü cinîke, yanî cinî gurîne, nay ra 25 serrî ravêr gurîya. 1996 de gurîya, a siro Aydin de bîya. Aydin de bîya. Yanî Kurdistan de nêbîya. Şîya Aydin, ci rê vatê ke, yanî so uza, uza de Azadîya Welatî tenê hîra bike, vila bike. Yanî uza de kî kurdî estê. Na cinîke sona uza, îşte, ravêr xi hewîya xo çin a. Ya vana ez têrî Aydin de kam esto uza de? Yanî kam nî rojname biwano? Ama vana hîn nêbî. Vana ez şîyo Aydin, uza de vana ez sas bîyo, mat bîyo. Vana tam 3000 aboneyê ma bî Aydin de. Ez kî, yanî mi kî pers kerd, mi va senên bî, vana uza de kurdî estê, o xina ke nî kurdî rojname pînê, o xina ke pînê ke, yanî juanê xo de çî biwanê, meraq kenê, eleqedar benê, vanê sima kotî der ê, no rojname çay nano îta? Yanî sarê ma hentî kî dûrî nîyo, nî pîno, ay mi rê va, uza de 3000 kerdê. Vana ke, vana ma uza de key ke şîme, vana sarî yanî juanê xo de ya vana rojname girotêne, ama nêzanêne biwano. Ya, mesela wa xora. Ya. Nêzanêne biwano. Vana ma şîyînî kêwo, vana ma hem uza de juan muskitêne, musnêne, hem kî ma uza de aboneyî viraştêne. Yanî vana karê ma zaf çetin bî, zor bî, hama vana zaf bi kelecan bî. Yanî heyecan dêne ma, vana ma nanî kerd, arû ra vana ma xeylê uza de hîra kerd. Ewro rojnameyê Xebûnî de, yanî ez vacî oncîna hetê juanî ra çîyo wîna, çîyo nanên esto, yanî armanco nanên esto, Xebûnî nay kena, ama zê virî nîyo, zê virî nîyo. Ay vacî, nika milet da, mordem. Nika ma ravêr sonîme yoksa peyser sonîme, zê virê nîyo, tenêna ravêr sonîme yoksa tenê peyser sonîme? Nika ez nay vacî, ma hetê nuştîşî ra, nuştîş ra, yanî ravêr sonîme, hama hetê wendîşî ra peyser sonîme. Yanî çi nika. Ço da acayîp o ama, you Ya, wendiş, jü kî qeşîkerdiş ra peyser sonîme, nuştiş ra ravêr sonîme. Ay vac. Yanî verde miletê ma zaf qeşî kerdêne, nay ra 20 serr ravêr, 30 serr ravêr nênustêne. Nuştiş çinî bî yanî, nênustêne. Nika nusenê, nika ay grûb esta, xo rê nusenê, kitabo nusenê, şîîro nusenê. Hama nika kî sar qeşî nêkeno. Paradoks esto yanî, nakokîya nanên esta. Evet. Ya, jü kî nika tabî dîjîtal esto, da medyaya sosyal esta. Sar oncîna waneno, wano, ama uza de wano. Yanî rojname nêgêno, aboneyî nêbeno. Belkî bibo kî înternet aboneyî ya dîjîtali beno. Çîyo nanên esto. Ay ser tabî ma pêro ma edîtorî nay ser gurînîme, fikrîyenîme, yanî ma se bikime, senî raver beme. Çike nika Kurdistan de, Tirkîya de xora jü rojname vecîno. Yanî juanê ma de, kurdî de jü rojname vecîno. Ez nika kovar nêvono, çî bî nêvono. Nika tabî kovara Vateyî esta, zaf çî rûmetinî kena. Zazakî News esto, ez ay vacî, o portal kî zaf muhîm o. Ez Xora rê rê uza de kuni ci xebere woni, zaf çîyo, çî rindî kenê uza de. Ay vacî, yanî nuştoxî estê, nusenê, jû kî juanî zaf rind uza de gurênenê, yanî hetê gramatîk ra, raştnuştîs ra, Zazakî News, o Jin News esto, o kî muhîm o, ay kî vacî, Şewçila esta, kovare. Yanî nî cawo de tabî kî rê rê mordem, se vacî, hetê îdeolojî ra zaf pêştê nêdano jubînî, yanî nêjdî nîyo, ama nika ma tenê îdeolojî tenê kenare sana. Yanî seba zonê xo îdeolojî zaf tayîn nîkeno. Yanî îdeolojî çîyo de bîn o, zon, kultur, tarîx çîyo de bîn o raştî kî. Ma rê rê zaf çîyo kenîme têorte ra, hîno. Raşt o. Yanî îdeolojî nika ma rê, ha nika yanî hewcî nêkeno, luzum nêkeno. Heya îdeolojî dinya de, cuya mordemî de muhîm o, ay vajî. Yanî mordemo çepgir, mordemo raştgir zê jubînî nîyo. Yanî nika ma zaf cayî de nay vênîme. Nika ma vazim Erdoğan raştgir o. Ma çepgirîme. Ma bi Erdoğanî ma zê jubînî bênîme? Nêbînîme. Ama nika mîyanê, yanî mabênê ma Zazawo de, yanî Kirmanco de, ma nika tenê îdeolojî kinar sanim, hele tenê xo bixelesnime, tenê xo rareynime, a ra tepîya kî îdeolojî ser o çî vanîme, îdeolojî ser o rexne kerdîso kenîme. Nika homa rew o yanî. Raşt vanay. Pekî nika çiton beno no, na mesele çiton hal bena? Yanî, se vazime, sarê ma gurîno, zaf nî, înayê ke gurînê, înayê ke kovaru vezenê, pirtikonê Kirmancî ya kî Kurdî, kamcî lehçe de beno zaf muhîm nîyo. Ama çend tenî wanenê, wandayîş nêbîsa, qeşkerden nêbîsa, no hal senê hal o? Yanî halê ma se beno vano ya kilama xo de sairê ma, yanî halê ma se beno ortê nî emin de? Ez yanî, ez hêvîdar o, ay vacî. Ez her o tim hêvîdar o, çike ma xo bi xo çî kenîme, tekoşîn kenîme, teyna ez nê, yanî sarê ma ez nî serronê peyêno vênî, yanî çî keno. Tenê ma ke rew têgêrênîme, çî têgêrênîme, o wext ma çî gênîme xo dest. Yanî statû bibo, otonomî bibo, key ke ma îta de, Tirkîya de, Kurdistan de statû girot, otonomî girot, ma amadîyîme. Yanî ma seba xelisnayîşê nî juanî amadîyîme. Yanî mektebê ma, wendegehê ma bibê, kreşê ma bibê, yan domanîstanê ma bibê, ma nika şikînîme ders bidime, ma nika şikînîme bimusnime, ma xo amade kerdo, teyna pey ra çik mando, statû mando. Eke statû nêbî, ma çî nêşkînî bikim. Çike statû çi, uza de statû de çi lazim beno? Perê lazim benê. Ekonomî yo, her çî girêdayî ekonomî yo. To ke juan fînansî kerd, o juan xo raver beno. Dewlete se kena? Dewlete na rî ra î juanê ma nas nêkena. Nas kerdîs çîyo resmî yo, fermî yo yanî. To ke nas kerd se kenay, o wext se kenay, îşte herema to de, coğrafya to de, uza de mektebo de, unîversîteo de, yanî î dezgeyanê fermîyo de, ti î juanî kî nas kenay. Se kenay, seba î juanî pero birnenay ya, pero danay, îşte mamosteyê uza de pira pira girs kenay, pîl kenay. Nanî se beno, juan kî xo raver beno. Her çî no. Ez ay vacî. Nika ez tenê xo ser çî vacî. Ya ez pers bikêr, yanî nika to xebûn de gurînay. Yanî wexto ke sima xebûn de gurînay, çiton ke to nivat, raver destûrê na dewlete çin o ke sarê Kurdî, sarê Kirmancî zonê xo de kar gurî bikero. Yanî senê problemê sima estê na hetî ser? Yanî dewlet sima rê rêtî dana, sima rê destûr dana? Çîyo de bînî kî siro ke sima zonê xo de gurînê, senê problemê teknîkî estê serê zonî de, serê Se vacîne, çiton ke to vat, yanî milet nîgêno, nîwaneno. Heta key sima nîya vezenê, vezenê, vezenê? Yanî sima wazenê ke serê dîjîtal de daha zaf emin bikerê, bigurîyê ke milet bivêno, biwano. Seba na, yanî fikirê sima, xebeta sima, gurê sima çik o? Nika ma de jû qeşî esta, vanê ke dirbetin dirbeta xo zan. Yanî ma dirbetinîme, hama ma dirbeta xo zanîme. Ma gerek o ke na dirbete uza de seko rind bikime, yanî wes bikime ke ma xo bixelesnime. Nika rojname Xebûn, ez key derbazê îcayî bîyo? Ez 2022 de derbazê îcayî bîyo. Nîsane de, asma Nîsane de. Ay ra raver ez îta de Amed de jû ajans de bîyo, ajansê Mezopotamya de bîyo. Mi uza de tirkî nustêne. Îşte ez xeberê tebîrî mi teqîb kerdêne. Xeberê Îngilîstanî, Rûsya, îşte Amerîka, mi ardên peser, nustêne. Mi rojê ez, teyna rojêne xo ra, yanî ez juandik eleqedar bîne. Ya mi vatêne ke nika ez îta de tirkî nusonî, yanî kamî rê çi karê xo esto nêzon. Tirko rê xizmet konî. Ê xo ra tirkî de her kes nuseno. Her ca de nuştoxî estê. Her kes bar yanî. O nuseno, no nuseno. Ê jû kî sono ez nuson. Ê mi va nika ma çay tirkî rê xizmet bikin. Xo rê xo rê ez fikrîyo. Ya ma ke ez akademîsyen o, tamam. Tarîxnas o. Ê nika unîversîte de ca nêdanê ma. Nika faşîzm esto, nîjadperestî esta, her ca de cîyakerî esta, dîskrîmînasyon esto. Nêverdanê ke akademîsyenî çî bikerê. Zanê ke ya nika mi de îşte rûskî esto, ciwanê bînî estê, tersenê, vanê ke no bêro, îşte unîversîte de kam zano se keno, rexne keno, nêwazeno. Ez şîyo Xebûn. Çay şîyo? Nika ez mi fikrîya ke no vezîfeyê ma yo. Ez ay vacî. Yanî jû mordem ke kirmanc o, jû mordem ke yan zaza û dimilî yo, o mordem kam beno bibo, yanî kêdikî bibo, saredar bibo, parlamenter bibo, yan muhendîs bibo, kam beno bibo, vezîfeyê ê virên xizmetî juanê xo yo. Ez ay vacî. Yanî gerek o ke her kes xo ver bido. No barê vilê ma o yanî. Barê vilê ma o. Nika yanî nanî vacî, jû derya vacime. Verteyê derya de keleke esta. Rê rê Dêrsim vanê kurnike yanî da. Tekne. Uza jû keleke esta. A keleke de bêle esta. Her kes gerek o ke î bêlo banco ke keleke ser o. Yanî sira her keşî esta. Kam ke vêno uza de keleke nêsona, kam ke vêno uza de pêgoşî keno, o mordem ez vacî mordemî de kirmancî çin a. Ez ay vacî, yanî tirkperestî rê xizmet keno. Ê nika uza de ti vênay, derya esta, keleke esta, ê so, so ci rê peştî bide, hetkarî bide, bike, ê nêkenê. Mi vat xo xo, mi, tabî ez teyna nêeşkînî ke biseveknî, yanî bixelesnî. Tabî. Ya, mi xo rê xo rê ez tenê hênî nerehet bîyo. Mi vat ke no rind nîyo yanî, zaf hetê vîcdanî ra kî no rind nîyo. Mi vat sêrî tenê beşdarê ci bibî, Xebûn, qine kinê uza de ma zonê xo tenê ravêr beme, peştî bidime yanî, çiqa ke ma kerd. Nika ay ra tepîya se bî? Tabî kî ez zêde, yanî bêguman ez nêjdî yo îşte serrê û ses aşmî yo îta der o, Xebûn der o. Ma Vengê to birîya, ti vanê? Ya. Sek, yanî ez dema hukmat pê şino ma îta çî vanî birneno. Herhalde. Ya. Niverdanê ma qeşî bikin. Nêverdano, destûr nêdano. Ma tayî çî kerd, îta de roportajî kerdî, îşte tarîxê ma de mi nuştê, amade kerdî, nuştoxê ma estê, tekilîyo virazînîme, rojname, namê rojname xeylê, xeylê, xeylê vila bî. Yanî ma çî kerd, ay vacî. Tabî key ke ma nî kenîme, her roz dormê ma de, îta de ma vînîme teda esto. Yanî zordestî esta, teqîb esto. Îşte ma rê rê vanê. Ya vanê, hîrê mordemî îta der ê, sima teqîb kenê. Yanî o bîn vano, no bîn vano. Ha, ma tersenê. Ma nêtersenê yanî. Tersê ma çin o. Hata peynî ma sonîm yanî. Bedelanê xo kî danîm. Heşta virêne bîye, jûyê hevala Xebûn ra girotî binê çimî, nizon verday ra, nêverday ra. Ya di mordemî girotî. Par girotî. Di mordemî verday ra, nika ma de gurînê. Xora jû redaktor bî, yanî serê rojname de bî, edîtorê rojname. O wext mesela, ay vajî, a asme key ke polîs ama ser eşt, ser eşt, yanî eşt serê rojname, yanî çîyo nanê nêben. Ya nika ti enay jû mordemê bena erzenay zerrê zîndan. Tamam, ma oncîna vanîm to ard kerd. Yanî çîyo nanê nêbeno. Polîs kuno zerrê, her ca piziqino, tepirê zî serê zî keno, kompîterî gêno, kamera gêno, çiqa makînayî estê, çik dest êno dest, her çî gêno xo dest, girotî berdî, nika Homa nêdayî ma. Yanî çik o namênî, ma o wext vatên, tirkî de kî vatên, yanî no hêrişê Moğolan o, Moğol. Yanî Moğol nanî kenê yanî. Moğolu key ke şînî cay, tepurê cay kerdêne, kîstêne, cinî, camêrd, domanî, pêro tirtêne, dijdî kerdêne. Ê nika kî nanî. Dijdî yena. Qe nivurnê ya. Her wext aynî. Ya, her wext qe nêvîrê, qe. Karakter o. Karakter o. Jû kî xo goynenê, yanî vanê ke çiqa rind. Yanî ma îşte Moğolu teqîb kenê. Teqîb kenê yanî. Çî nanê vanê. Îşte şey bî, zaf teda îşte. Rê rê rojname vecîno. Ma benîm otogar. Otogar ra rusnenîm îşte Mersin, Edene, zawonê bîno. Ê ma sey kenîm, polîs sono ma ra tepîya î humaronê rojnamî uza de gêno. Sono uza de ramotoxê otobîsî rê vano ke na ra tepîya mebe, vano eke ti nîno benay, ma ênîm to kîşên. Kîsênî vano. Çîyo nanê esto. O se keno, îşte nêverdano. Yanî zon ra terseno, juan ra terseno. Çik zano, yanî juan kilîtê azadî yo. Yanî dewlete kî zana, polîs kî zano. Kilîtê azadî yo. Yanî vano ke ma meverdime. Nika ma a rojî, hîrê çar rojî raver Devlet Bahçeli se vano, vano ke, vano partîya sima de, vano parlamenterî estê, vano a juanê xo nêzanê. Yanî seke tîya de, îta de binkorî esta ha. Binkorî. Hate ra nêverdano ti juanê xo bikerê, çî bikerê, juanê xo bigurênê. Hate bîn ra kî nêkeno. Ê sima sîyaset kenê, partîya sima esta, ênê parlamento de vanê ke juanê ma de ma qeşî bikime, ê sima nêzanê. Çîyo nanên kî vano. Arî ra ez vono, yanî kam beno bibo sîyasetmedarê ma pêro, çiqa ke destê îno de êno, destpera îno êno, juanê xo qeşî bikerê, her ca de, parlamento de, şuko de, bajaro de qeşî bikerê, nay qetî bikerê. Ez nika îta nay vacî, Dêrsimico yanî, yanî bi taybetî Dêrsimico ez tenê rexne kon. Yanî zawonê Kurdistanê bînî de ma sonîme fetelînîme, yanî her çî, rixmê her çî, çiqa ke yanî teda bibo, çiqa ke zulm bibo, oncîna juanê xo qeşî kenê, oncîna wayîr vecînê. Ez sonî Dêrsim, uza de ez hêvîya xo vîndî kon. Dêrsim de tenê çîyo bîn daha amo meydan. Yanî saredar kî wayîrê ci nêvecîno, parlamenter kî, î bînî kî, pêro tirkî qeşî kenê, kutê tirkî dime. Yanî serkêşî nêkenê, ya virnîya komelî de nî, sarê de nî. Virnîya sarê de bibê ke sar kî qeşî bikero. Uza de yanî tenê savanê de han kerden, teşvîk etmek. Tenê han bikerê. Ê çin o. Yanî no kî çik o seba ma, seba juanê ma qe çîyo rind nîyo, ay vacî. Nika ez ewro zaf berxudar bîyo ki tu amay bîyay meymanê verê locine. Jû kî tu xortê Dêrsimî yay, akademîsyen ay, xeylê zanox ay. Ya tabî ki çîyo ki Dêrsimî ser ra ama şî, zaf çîyo de giran o. Yanî çiton ke to nivat, yanî no dismen çay zonê ma ra terseno? Çimkî sarê ma ke zonê xo kerd vîndî, her çî beno vîndî sono. Zon merdena giran a. Yanî jû tek hanî êrê ma qir kenê, jenosîd ra vêrnen ra, jû tek merdena nîya. Aya însan mireno, ama îna ke pey ra mendî, newdî ra benê zaf, newdî ra wayîrê xo vecînê. Ama çîyo ke to vat, asîmîlasyon o, no zaf jenosîdo de giran o. Yanî Dêrsim de kî çîyo de nanên esto. Zaf gerek ma tornê Seyîd Rizayî, Besi, Alîşêrî, Zarîfe, gerek hênî wayîrê xo vecîme ke ya ma çiton zonê xo xo vera kenîme. Yanî daha herdê ma, gonîya ma nêbîya husk. Qikî se vanê, yanî navê nukut her waxt no jenosîd, no bombardiman, na kîstene, na qedexî kerdene, hetê ewro ama. Hanî jû vazin ke dirê serî nîya qir kerdî, zara tepîya her çî vecîya retî, çîyo henên nîyo. Waxtê ma de ma ke amêne 7 serrî şîyêne mekteb tirkî musêne. Nika ay rê luzum çin o, çik hîn asîmîle kerdê ke domanê ke nika newî benê, înay maunê xo ra tirkî musenê. Ama îta de nika fam muhîm o. Yanî ma se bikime ke wayîrê xo vecîme, ma tornê kamî yîme, no herdê kamî yo. Nika îta de kî tabî ke ronayîyê, se vazime, mîsyonê ronayînê ma zaf o. Rewşenbîrê ma gerek îta de zaf mîsyonê rindî kay bikerê. Tabî ke çîyo de çetin o. Ama nizon çiton nî rê vanîme bes o, çiton nî emin kenîme, winî nîgênîme, nizono yanî. Yanî raşt yo, raşt yo. Seke mi vat, yanî roşnvîr, mordemo roşnvîr, mordemo ke destê xo de lamba, yanî çila fetelneno. A çila se keno? Verê komelê xo, sarê xo uca de roştî dano, şewlî keno, şewlî dano ke komel, sar virnîya xo bivêno, sêro. Arû ra rê rê ma vanîme, ya vanîme ke nî roşnvîrî, nuştoxî bibê, yan saredar bibo, parlamenter bibo, vanîme ke juanê xo de çî bikerê. Nika ez name mevajî, yanî rê rê îşte Dêrsim, Dêrsimicî, ya mordem mireno şono, ya rê tîpya, zerrê ma ra ma vanî vazime ke, yanî nî mordemî seba ma no kerd, seba îşte juanê ma no kerd. Yanî tayê nuştoxî bibê, edebîyatkarî bibê. Heta nika qe juanê ma nêkerde, pêro tirkî de kerdê. Tirkî de kitabî nuştê, şîîrî nuştê. Yanî edebîyatê xo pêro tirkî de kerdo. Nika merdim merd şî, anika pers kenê. Nî merdimî, mordem yanî. Merd şî, nî mordemî seba juanê xo se kerdo? Na pers, pers kenay, cewab çin o. Cewab çin o. Se kerdo? Pêro tirko rê kerdo. Yanî arû ra ma vanî, wayîrê xo vecî, wayîrê kulturê xo vecî, juanê xo vecî, tarîxê xo. Rê rê vengê to birnenê? Ya. Ya, arû ra, yanî na yo asîmîlasyon, 100 serro asîmîlasyon esto, 100 serro ke vera Kurdo asîmîlasyon esto, Kirmanco asîmîlasyon esto. Nika nîbî, ta 1925 ra dest pê kerd, heta nika na dewam keno. Serkefti bî, yanî tayî cawo de serkefti bî. Ay vazim, ma nay qebul bikime. Ama ma se bikime, na rê tîpya destur medime, asteng bikime, virnî bigime. Nika dewletê netewî, yanî netewi dewleti, Cengiz Aytmatov vano ke dewletî vano zê sobay. Zê sobay vano kolî îno sarî. Sarî yanî. Netewi dewlet zê sobay. Nika dewleta tirk zê soba wa. Se kena ma, ma vêsnena yanî. Kolî xo may. Kurdî mi yanî. Kirmanc bibê, kirdasî bibê, îbînî bibê, zonê ma bibo, juanê ma, kulturê ma erzena vertê soba, vesnena. Vîjdan çin o ay. Ay ra çî mepê, mepî. Se bikerê? Bi xo çî bikerê. Bi xo biseveknê, bi xo xo ver bidê, çareserî bivînê, bivênê. Ez bi xo rê rê vonê, vanê ke ya Dêrsim de ma se bikime? Ê nika uza de jû saredarî esta, ma vanê ke jû uza de domanîstan akerê. Yanî her ca de cemxane kerdîya, kerdîya. Ma tabanî vanê cemxane kî oncî seba ma, yanî lazim o, lüzumun o, hewcî keno. Ama tinî pero bena uza dana cemxane, rê kî ber uza domanîstan ya ke, kreş a ke. Rê kî çî nayê bike yanî. Fakat birêz Îsmet, na mesela ser o xeylê xeletîya sîyasetî zaf a. Sîyaset îta de to hîn qabana ke nîya aparatê dewlet bîyo. Yanî îster, sawazime, îster gönlê xo ya, îsterse zor. Yanî çi maksadê xo beno se bibo. Çimkî sonê kotî sa tirkî qeyş kenê. Ya sima hend, sawazime, weçînîstayînê bîyen de enê miletî ra, sarê kurdî ra oy wazenê. No milet seba sima gurîno. Sima seba nî miletî, seba nî zonî se kerd? No 30 serrî yo ki îza de 30 serrî ra raver o. 32 serrî yo, 33 serrî yo ki parlamento de sarê kurdu esto. Ama siro ke hanî pers bikime seba zonê ma çîyê bînî nê, seba zonî, seba kulturê ma, seba edebîyatê ma. Qinê ke na het ra sima se kerd heta êro? Qe taba nêkerdî. Ya nizono, ez xelet vono. Yanî sonî za zê îno qeşî kenê. O enê ortê sarê ma zê îno qeşî kenê. Dewleta tirk vanê kenîme modern, kenîme demokrat. Ya zonê ma qedexe o, to çi qeşî kena ya? Yanî derdê ma îta de, to vat ya, ma dirbetînîme, dirbetîya xo zanînîme. Yanî gerek xo wes kim, ma rê çi ki saro bîn. Îno her çîyê xo esto. Îna şikînê xo rind kerê. Îno de taba çin o, derdê îno çin o. Derd ma yîme, derdê ma esto. Ma dirbetînîme. Yanî ma xo rê derman nigêrîme ya. Ortê binê destu derîme, înay ki ma serê ma derîme, ma vanî ma sima nizanîm se kêm ya însana, yanî rê rê vanî no sene aqil o, no sene mantiq o. Nizono yanî, sîyaset îta de zaf xeletî keno. Seba asîmîlasyonî kî zaf gurî keno. Oto asîmîlasyon esto, oto asîmîlasyon. Yanî ya asîmîlasyon kî esto, xora dewlete qestî nîkena. Ê jû kî oto asîmîlasyon esto. Ma kewenê xo de nî oto asîmîlasyonî anîme ca. Dormê mi de kam esto, kam çin o, ez pêrune rê vono. Nî domanonê xo anê, nî domanonê xo de juanê xo qeşî kerê, qinê nî bikerê. Xora sima nêvecînê cao, xora sima protesto de çin ê, xora sima mîtîngo de çin ê, partî de çin ê, yanî warê sîyasetî de çin ê. Yanî xeynê kê de vindenê, uza de, yanî sonê xo rê xeze fîlm, yanî dîzî sey kenê, yanî zêde dîzî sey mekerê. Nî domanonê xo de, hanî dîzîyo mekerê ya, pêro tirkî, yanî kanalonê ma ya kerê, Zarok TV akerê, çîyê bînî akerê, domanê xo de se kenay biki, juanê xo qeşî biki, qinê qinê î domanî se biki, nanî rind pîl biki. Ê kî nêkenê, rind tirkî qeşî kenê rind, o doman girs beno, tirk beno, ver tira vîcîno. Yanî tepê vanê ki ma, vanê ma çepgirîme, xo goynenê yanî. Ma çepgirîme, ma tekoşîn kenîme, nêzonî ma modernîme, yanî hetê bîn ra kî nîvanê. Yanî nêzanî, a rû ra ez vonî, ma xo rexne bikime. Ez hêvîdar o, hêvîya mi zaf berz a, yanî ay kî vacî, çike heta nika zonê ma zaf ravêr şî, nika kî sono. Ma se bikime, xo amade bikime, hetê bînî ra kî komelê xo, sarê xo kî rexne bikime, Eke xeletî esta, şaşî esta, nanî pira pira xo raştî bikime. Hata kotî, ha key ke ma statü girot, statü ma ra zaf dûrî nîyo. Ay vac yanî. Yanî to hent nermayî, hent pozîtîf qisey kenay mesele de. Ez hênî keşko nika. Ama kamcî statü wazeno ki ez na tenê sas bîyo, kam wazeno? Yanî raştî sarê ma na mesele ser o tenê emin kerdî ya, amadeyîna xo esta. Ez çênanê nêvênono. Amadekarîya grube esta. Yanî a grube de kam esto? Nuştoxî estê, entelektuelî, zanyarî, roşnvîrî. Yanî înan de hişmendî esta. Îno de hişmendî esta. Waştîş esto. Zanê statü çik o, otonomî çik o. Zanê yanî statü, otonomî ma rê çik ano. Xora sarî rê kî nî mordemî serkêşî kenê ha. Yanî pêro sar pêro nêeşkino rêxistin bibo, rêxistin kerde bibo. Sarî rê her dem nanî bîyo, her seserre de nanî bîyo, nuştoxî, roşnvîrî roştî kenê, virnî kenê ya, serkêşî kenê. Aro ra ez vono, yanî nika ma nuştoxî, entelektuelî, yanî î bînî ma amadeyîme. Ez ay vacî, hêvî kono ke demê ameyoxî de ma resînîme armancê xo. Ya, tabî ki îta de ez her wext vono, yanî sarê ma zaf fedakar o, zafî kî cefha onto. Siyasetmedarê kurdan, siyasetê de rindî ki emin kerê, yanî miletî rê vazê, ez hîn bawer kono ki a wext belkî daha ravêr sonîme. Yanî mesela seba çiton ke to vat, îdeolojî, mîdeolojî jû kinar de verdono, en zaf serê juan de wazono qeş bikerî tabî ki. Mesela wexto ke mektebî benê ya, mesela HDP rê vazim ya kî î partîyonê, sendîkaonê, organîzasyonê, komelonê bîno rê vajî, nika pêro ki bêrê jû za vazê ke ma domanon xo nurusnênî mekteb. Ma domanon xo rê zonê xo de mekteb wazenîme. Heta ewro ya no zaf çîyo de humanîst o, zaf çîyo de nerm o hîno. Yanî çîyo de nanên çaye nikenê. A roz meserê parlamento, domanonê xo ya bêrê vurnîyonê mektebo de ya kî caonê meydano de bêrê jû za vazê ma zonê xo de mekteb wazenîme. Heta ke zonê ma de mekteb nidanê ma, ma domanonê xo nurusnênîme mektebo. No dinya de kî êno qeş kerden. Yanî no heqa de însanetî ya yanî, no çîyo de bîn o. Ay ra von, yanî nika ma kî îdeolojî qeş bikime o çîyo de bîn o. Seba sîyasetî vajin ki rexne bikime o kî çîyo de bîn o. Ama no îta de zonê ma o. A rî ra gerek na ser o zaf vindime. Yanî îta de qi se kenîme bikime, îta de bême jû ca, na ser o bigurîme. No ez qavon ki her çî ra daha muhîm o. Zobî se kenê xo ra? Ya, raşt o. Yanî nika çik aseno? Nika ma vertê okyanusê asîmîlasyon derîm. Yanî çimê mi de netewe dewlete nanî. Yanî netewe dewlete de gîyotîn esto. Gîyotîn raver wextê şoreşê Fransa de o zaman, o wext zaf amêne gurênayêne gîyotîn. Nika dewleta Tirk de gîyotîn esto. Î gîyotînî de kamcî zonî estê, kamcî netewî estê, kamcî etnîsîtey estê, pêro î gîyotînî de hanî birnena uza de. Nika vera nî gîyotînî ma çi bikime? Ma uza de xo ver bidime. Okyanusê asîmîlasyonî de ma rê çik lazim o? Girawi lazim a. Giram, ya Tirkî de ada vanê. Ma ganî yo ke gerek o ke na ada uza de hîra bikime. Yanî her na girawa uza de hîra bikime ke sar xo ra reyno. Seba ma no muhîm o. Sîyasetmedarî kî mesuldarîya siyasetmedaran esto. Yanî no saredar beno, parlamenter beno. Nika rê rê ma vanîme, yanî rexnî kenîme, no wezîfeyê înon o. Çike sarî se kerdo, nî mordemî çîntê we, î sar vano ke serê parlamento de heqonê ma uza de berz bikerê, veng bidê. Yanî na mesuldarîya înan a. Mesuldarî esta, îta de wezîfe esto. Tabî, tabî. Tabî, tabî. Yanî ma nêvanîm ki ya ti so nî juanî uza de qeşî bike, so keyfê xo gore bike. No waştişê ma o şexsî nîyo. Şar wazeno, sar wazeno yanî. Mesuldarî esta îta de. A rû ra se bikerê yanî, pêro bajîyonê xo, guçkonê xo bisevernê, xo ver bidê. Seba nî juanî her çî bikerê, seke mi vat, îta de kurnike esta, keleke esta, va pêro sêrê wertê keleke de her mordem a beli banco. Wes war bin, raştik to xêlo çîyo qîmetin a serê zan. Jû kî ez zaf sa bîyo ke to bîya meymanê mi. Wexto ke êşînim pê, yanî Dêrsim de her kes tirkî qeşî keno. Ez kî zono, ez Parîs der o mesela. Nika sadece ê Dêrsimî nê, nika sarê ma o kurmancî kî muso tirkî qeşî keno. Îta ra jû tek sarê Çewlîgî raşt kî zaf hes kon, na het ra. Hetê zonê xo ra, vanê ya, înayê ke Bêsig der ê heta mezelî pêro zonê xo qeşî kenê. Kê de, teber ra. Domanê xo siro ke înternet kay kenê, zonê xo de kay kenê, telefon kenê, zonê xo de. Yanî o çîyo de bîn o raştî kî. Siro ke ez îno vênono, a waxt hêvîya mi bena girs. Ez von tamam, umud esto, ma xelîşînim ra. Ama mesela înonê ke dormê komelo der ê kurmancî, zaf rindî kî kurmancî qeşî kenê. Sarê ma yê Mûşî yo, Erzurumî yo, nizon kotî yo, Diyarbekirî yo, sêkon domanonê xo de tirkî qeşî kenê. Domanê xo kayonê tirkî yo kay kenê. Lawkonê îno gos nanê ser, fîlmonê îno de sê kenê. Ya hadi siro ke sima welat de bî qedexe bî, ay fam kenîme, îta çîyo henên çin o. Yanî rê rê qedexe ra niqedîno no çî. Gerek însîyatîfê ma bibo ke raştî, yanî miletî bonc mi bîyamo xo ser. Yoksa benîm vîndî. Yanî welat de kî benîm vîndî, dîaspora de kî benîm vîndî. No tabî ke emin o, Dêrsim kî nay de daha zaf ravêr şîyo. Rê rê ke êşîne pê sima vêno. Mesela ez ke êşîyo pê, sima xebûn de gurînê, nusnenê, qeşî kenê. Mesela ewro qeşî kerd, zaf zelal, zaf delal qeşî kenay, zaf rindek. Ez zaf sa bîyo. Tayê nay estê nîya. A rî ra ez vono herhalde ke ma na tengî ra vecînîme ya. Ez kî vono, ez kî hêvîdar o. Ez kî zaf sad bîyo, yanî bernameyê nanênî zaf rûmetinî çimê mi de, zaf qedir berz î. Çike ma her ca de dormê ma de, Homa kî mi vat, yanî o okyanus esto wertê okyanusî de ez xo qe rind hîs nêkone. Her ca de tirkî, tirkî, tirkî binuse, tirkî gos biserne, tirkî qeşî ke. Yanî bernameyê nanî seba ma zaf rûmetinî, zaf rindî. Ez sima rê kî reyna oncîna vacî spas kone, wes û war be, yanî Heq rajî bo seba nî bernameyî. Sima kî zaf çî rindî kenê. Na ra tepîya kî xora meymanê sima yê rûmetinî oncîna benê, oncîna ênê qeşî kenê. Ez kî gos bisêrnî na ra tepîya, reyna zaf wes û war be yanî. Heq rajî bo, berxudar be. Raştî kî zaf kêf xo wes bîyo ewro. Yanî se vacîne, hanî rê rê qeşî kenîme, hêştya virêne kî ez rê rê mordemonê Dêrsimî daha zaf gêne herhalde. Hêştya virêne kî hunermend Delîl Xidir îta de bî. O kî to zanay zaf nerm, kibar qeşî keno. Ya, ya, ez zon. Yanî Înay ke ênê verê locine pêro kî zaf rindî yê, zaf qîymetî yê. Ez kî zaf qîymet dono ci. Zaf kara rindek kenê sima. Ez to rê kî, înayê ke xebûn de gurînê, îno rê kî serkeftîye wazono. Tabî rê rê wazono ke Amed ra, cawanê bîno ra, înayê ke kirmanckî ser daha zaf xebat kenê, îno bigêrî program. Nê, kurmancî de onca tenêna amo xo ser. Ez hên bawer kon kî tera kî pê daha peyser nisono, daha raver sono. Ama kirmanckî, taynek vanê zazakî, îşte tenê teng der o, gerek nay ser o dayna bigurîme. Bimano weşîye de, to rê kî serkeftîye wazono. Dûyê lozinê sima qe pista mebo. Heq rajî bo. Wes û war bi, wes û war bi. Amayme peynîya programê xo. Sima pêroyîn vono bimanê weşîye de, sodra san de programê Mehmet Kovalî esto, Özgür Konuş. Heta programê bînî de sima rê vono sewa sima xêr bo, bimanê weşîye de. Xatirê sima.